Waye mutobolya iliwo ibindu bilala bikhwiyangisisa Nga bilala shi? Nga watsiye shamufu. Unyala watsya shamufu ibindu byakhusobela. Wolayo watya abandu bakhulila abandi bakhulila bikhambakana ta. Umundu ali khulila woyaya wo wawulila lelelele eh omawi woyaya aso balebe imayikayo manya mayaya shinda etsala yanzila. Buje buliyo ne bakho escort ta. Nenga khulikho ni bikombe ta, khulikho ni isani ta, khulikho na shina ta. Ayiya shikombe shositsana. Ne khulikho ni shijiko ta. Bila shijiko nabile nasho nimundere mubakuli. Shijiko ni nasho mukhandala. Oh ya. Babajele ni shikombe. Eh. Oh, baya nabe kale. Lola mbaga mubone eh ngano mwana anderemo shikombe. Asobukula ubone mundere Seka utsoli wewa. Eh. Mugeza mulango runano. Oh, ukandeba byo ta. Oyaya. Eh. Balebe ah. Balebe ne bakutekhawo ta balebe khatoko khashikhusha ta. Khatoko khashene Oh, khulikho ya, ni ya. tisani, khulikho na shina ta, buli shindu. Nimundere khwiru. Nimundere khwiru. O mayi weye. Seka khama kutini khwakhubona uli uli ano Eh, eh. mugeza mulango runano khukhura mushilamo. Wandeba bila bifana bilo tawe. Oyaya wowe. Ah, eh eh waba khulikha sari wandikha busa. Sari nanu nangwana. Wandikhe busa oreo. Ambinga Wandere. kumutambo. Bale aru aje bandese nanu nangwana. Musetsa wase watya busa. Bamulo bali tawe ufwiye umukhasi. Hey, bale wewe. Oyaya, watya busa oreo. Bale watya busa walekha batsima matsima walekha wakhusalakho numwana ta. Ta Eh. abali ni abana babili musinde Eh. musinde numukhana ate bali ni abitsukhulu. Eh, bali ba. Oh! Waleka wakusomesa abana ta. Ehe. Waleka wakusomesa abana ta we nanu Mayi. wasomesa. Eh, Bana basoma. bana basoma. Eh. Oyaya abana basoma chimilimo mbawo. Abana basoma chimilimo mbawo. Mayi. Waleka Aya, baba. Eh. Shusamo khulila abana bali ni chimilimo bali basetsa bali bali anga abulayi. Anga bulayi. Eh. Oyaya. Abali anga bulayi. Mwana omulala wakukhwalika tawe. Mwana Mayi. omulala Rwano wakukhwalika tse. ta. Ndikho tse. Eh.